Cahraman le. Gná lá a bhí ann, amsir jas jal. Sílim gyrimig an trein orm, da bhí scúpla nóméid máll. Ní raibh agam agus mé ag siúl hiag an bhainneamh, cad é an deatach sin sa spéir. Tinne thoríise in New Jersey, ní dorach dada sa tráid. Nuair a chrichas ma dheasc, insiach gam gur bhúl eitleán an lár anna trodála dáhanda. An cheist a bhí a ghaoin, agus sin ag smuoine bheith an géad bhuama, an scefdlí thuireacht nó timpistí. An sin an nuacht faoi an dara eitleán, gan áras san isis agus cinnte é. An sin thualamar faoin Pentagon, bhí ansaí siúl áring. Eitleán híos tuair teáilte, gan ach na scéir deitleán bhíalata san éireann isis, tóran agus tast aisteach. Bhí eolas ag duine faoi radharc cúpla or lár thuas, da thuas agus bhí sé mar scanán Godzilla. Na créiteoir bhachta, canas a dheasafar an damáiste, sin mar a cheapas an chéad dras. An dara dras bhí tóir taréis titim. Thar creidimh tóir telefisián taobh hir den an fuair dheatig. An tríú dras ní raibh ann ach an smód. A dhia tháinig ma chéirde sláán. Fuair mé limis sin na bhaige le cúpla cóphartaí, agus haid deo rúiseach dar dimáint. Thrid sesin san Afghanistáin. Bhí rúisis ag chulaghine ach mise. Turas máil agus imníar faoin na jab. Bhí a chastiméir ag a léir I dreis ann. Agus na slúidse a bhí ag siúl ón drachid Brooklyn. Nuair a thanachas ma bhean is ma chlán, bhí dabhainn nua ann. Chracham suas ar mratach.